Salut les amis, la famille, bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais faire cette petite vidéo pour installer sur la 151 MS151T de chez Steel, la plus petite des élagueuses, ceci un Smart Connector. Voilà, moi j'en ai acheté un petit paquet pour essayer d'équiper la plupart de mes machines, plus tondeuse, scarificateur, enfin broyeur de branches et voilà. Donc je vais voir un petit peu, ça fonctionne pas que avec le matériel style, mais c'est très intéressant. Donc voilà, il y a une géolocalisation plus un petit entretien qui est préconisé ou qu'on peut créer. Alors là, moi j'ai démonté pour savoir un petit peu où je pouvais le placer parce que en fait certaines machines style nous proposent des vidéos pour savoir où c'est qu'on va le placer. Et là j'ai pas trouvé. Alors j'ai démonté, je l'ai nettoyé, puis j'ai cherché et je pense que je vais le mettre ici. Donc ça arrive directement juste en face. Voilà, ça va arriver à peu près à cet endroit-là. J'espère que la visserie ne touchera pas. Normalement, ça devrait le faire, il doit y avoir du jeu. Donc voilà. Alors voilà, j'ai tout nettoyé comme il faut. Alors maintenant, ce qu'il faut faire, c'est enlever le film protecteur pour pouvoir le coller. Voilà ce qui est fait. Voilà, il a disparu. Là, ici, je vais le placer là, en plein milieu. Voilà, sur les vidéos que Steel propose, certaines machines, comme par exemple la 161 et la 220T, qui sont déjà équipés, et proposer une vidéo pour mettre l'emplacement. Et là, pour la 151, il y a aucune proposition. Ah voilà, je me suis dit que une petite vidéo pourrait être intéressante à partager avec ceux qui veulent installer ce genre d'accessoires. C'est pas très plat. Donc, mèche de 3, mèche de 4 pour le contreperçage. Hop là, ça s'est décollé. Je ne vais pas insister trop.
pas du tout. Celui-ci, c'est le premier qui ne colle pas. Pas du tout. Voilà. Donc il est installé, bien fixé. Maintenant, ça va être une surprise. Je vais pouvoir vérifier si ça ne touche pas. Alors, cette petite élagueuse, qui est la plus petite d'ailleurs de chez Stihl. J'en connais d'autres aussi, chez Echo par exemple, qui sont petites aussi, légères. Certains collègues en ont. Bon, moi je suis resté Stihl. Comme ça. Je trouve qu'elle fait le job. Voilà, on va bien vérifier que le frein est bien mis. Voilà. Donc ça c'est bon. Là, par contre, il faut bien faire attention quand on est en forêt. L'écrou, il n'est pas encastré, il n'est pas cerclé, il n'est pas imperdable par rapport aux autres machines. Fais attention. Ça n'a pas l'air de... Non. Non, pour moi, la tension est bonne. Petite dédicace à un certain Hugo. Si tu vois la vidéo, tu m'avais dit qu'il fallait quand même démonter un peu plus. Aujourd'hui, j'ai démonté un peu plus.
pour aller nettoyer, effectivement, il y a des petits recoins qui sont assez intéressants à aller visiter. Plein de petits caches. Voilà. Normalement, ça se fait assez bien. Je vais voir tout de suite. Voilà. Voilà, le smart connector est installé, il était déjà connecté. Maintenant, eh bien, ça sera géolocalisé. Intéressant de savoir le nombre d'heures que je travaille, où je travaille avec. Ah, c'est très bien, je suis content. Voilà, j'espère que ça va pas trop me déranger, mais bon, ça me paraissait être le seul endroit possible. Alors, ben, voilà, belle journée à tous. Allez, ciao, au revoir, bisous.